Tumag na kita niyo insyaAllah ta'ala isung na tuin naka na duha al-fiqh. Kawin tayong kitab na barakat. Kitab al-tahara. Masih kita niyo dahil hindi ha kitab al-tahara. Bag lano-lano, paglisin. Maka natunain, pitong karinis tubig, amuin makajari siya, ipanutsik, ipagkail, nakaatawakan, ipabalik. Longsin Shaykh, rahimahullah ta'ala, al-miyahu allati yajuzu biha at-tathhiru sab'u miyah. Ini, review ko kanina. المياه التي يجوز بها التطهير 7 مياه ماء السماء وماء البحر وماء النهر وماء البئر وماء العين وماء الثلج وماء البرد. أم بقيتان يلمة ثم المياه على 4 أقسام. إن kain sin tubig, inhal sin tubig, upat karinis. Nakanatunay panagnaan, hantang sin tubig, tahirun, mutahhirun, ghayru makruh. Nakanatunay panagnaan, aun yan tubig sutsi siya, mutahhir pa siya, hikapanutsi pa siya, bukun makruh, wayru unsalla, usalun siya, amuna inma, al-mutlaq. Inma'ul mutlaq amuna intubig bihanin kari asali kapapanjari kanya sinallahu ta'ala. In siya sutsik idnillahi ta'ala bisan pa siya long ta mapindain warna sabab sin yasin mga long ta sapa aun waktu mapindain warna niya sabab sin in warna sin buhangin atau in warna sin amuin lupa niya ruhaing wayrun nasalla narita ito'y kamudara makajari na ko mag-ail dito at tawakan kupong, diray ka mo darak na kupong sa ukat na aon mga lumot-lumot. Na, iyon mo sa dyan lumot, kukunin sa min lumot, ipag-ayin mo sa, igiyon mo sa. Na, amo yan ito yung panagnaan, naka na to. Sa Allah Ta'ala, iban sin dalil niya, mufassal, daws na to ang wilina. Bihaon lumatong kita niyo, pahikarwa tubig. Inhikarwa niya, طاهر مطهر مكروه طاهر مطهر مكروه أو ينتبه طاهر أي بمعنى سدسس ملل مطهر hikapang lanot hikapag ail hikapamaygo hikapag hadath sumagawa in siya makruh aun sallasin tubig ini. Maka nato dabang mayta siya na makruh. At isin makruh ini biya aun salla niya, aun defect niya. Bukun siya amo in purely marayaw to. In tubig sutsi sarta hikapanutsi pa sumagawa makruh in tubigyan pagtagon al-ma'ul mushammas. Nalisin niyo marayaw? Al-ma'ul mushammas. Yan da kitab niyo. Ha? Nalisin niyo? Sabaw niyan tao magtawakkal ingat niya. Kaya ko rin nilong niya. Nakapila ko na liya ba yan? Pag-uwig niya pa ba? Ino ba lang na pasyari? Ma'ul mismis? Ma'ul musammus? Ano ginang-ginang na rin doon? Mangiran lumang kaya post pa Facebook. Kumanat pa kailuin bakterya. Ma'ul mushammas. Ma'ul mushammas. In tubig yan, amin bihanin hantang niya. Sutsik, hikapanut, sisaon salla. Tubig, mushammas, amuin tubig, na expose siya pasukan. Kaya buwad siya, kaya pasaran,
kyuddan siya sin pasu sinso. Impagtag ha tubig yan, amin tubig, kyuddan sin pasu sinso ka, inso ka hawak kung impagtag ka niya, syams. Impagtag sin tubig kyuddan sin pasu sinso ka, musyammas. Mga syams. Na. Sumagawa, bukuning katan sin tubig kyuddan sin pasu sinso ka, magtuy siya mahulog pahukuman musyammas, atau magtuy siya mahulog pahukuman makruh, aun syarat. Kuno yung tubig yan mahinang makruh, yung pagkusargan niya. Abing tubig kyuddan sin so. Kikaisa. Subayin kaaunan sin tubig yan, hahula landuin pasu niya. Fi biladin harra. Lang sin Arab. Sunod na kanyo. Hahula mapasu. Ano na itong pan? Okay na? Oh. Ikaisa niya, shortcut ang tasad dyan. Biladin haratin. Suwain kaaunan sin tubig yan, hahula, amuin landuin, paso. Bilad, hula, harra, mapaso. Har, mapaso. Jayid. Diyasin mga hula long ta. So, pag mithal ta, bialong ta sin mga Libya, hula yan, lang sin mga magsusuy-suy, kwisap kasulayan, sa Bahrain kasulayan ko. Bang mabot na yung pagpapaso, bang mukyapasaran ng iklog hawa, 5 minute, after 5 minutes, pagkita mo yung iklog, luto na. Saan nungon yun yung paso? Insa sakatan, kapasaran hawa, aon yan mga plastic kami maluhay rin sa magmel. Kapasaran pila minutes na matunaw. Simpaso. Nabang sa upama yung tubig yan, kimuddan ha mga hula. Kaya sinhula na sabot ko, pwede siya atawakan mahulog siya pa musyampas. Sabang mga hula biya sindikato, kung na mapasok. Atawan to ko Alaska, kimugkyugdan siya si mga sukat tiyo. Kung na mapasok. Wayron lamot niya. Di may nang makruhin, tubig na yun. Kina, way lamod siya. Pag yanong tabang siya hahula, mapasok. Jayid? Way. In syarat hikarwa, ay yakuna mawdu'an bi awanin muntabi'ah. Hati niya subay siya في سويسيا في موضوعا في أوان منطبعة. نعم في أوان منطبعة. Subayin kaaunan, sin tubig yan, aming kyuddan sin paso sin suka, subay siya nakabutang haluluunan, in awanin luluunan. Haluluunan, muntabi'a, amuin bakas siya tiyukul. Luluunan bakas yung paghinang kanya labay ring ha, tuko. Katumtuman niyo, Pati ko maraming mga kabataan na muin bago na tulad ko lang yung panghati. Wala nila nayabutan yung mga undam. Aun sa mga undam na kauna pagtukulon. Aun siya, paghinang kaniya. Gumawa siya, kung tayong pagtag, aun siyang pagtag si mga
Manikal-nikal yan. Bihat. Liha baysan siya tiyukol. Na. Biya siya magtukuan. Metal-metal. Apabila in tubig yan, hahula mapasok. Pag ubos in pagluluunan niya, amuin metal-metal bakas siya, tiyukol, ang pakyudan siya sinpaso sinsuka, in tubig yan, in pagtag kanya ma musyammas, bang siya ma musyammas, sutsi hikapanut si sumagawa, makruksi. Unin hati si muntabi'at, Yaway tukol. yukpuksin, tukulin nagpukpuk at tao. Yukpuksin tao, ibiyanok pukpukul. Yan, so ya. Na, fi awanin muntabi'at. جيد؟ ينتقوا مثال إن تريد الماء مشمس طيب ما يتأسي أنا مكروه هن كانش أنا مكروه هم تياري هندم sabi nyo man ako ang binindam kanyo tubig ini galon-alon siya kyud dan sinsuka kinasin paso siya aside from amuin mapaso in tubig, di mo kapag ail, siya makruh. In reason, may ta siya miyakrusin mga ulama. Para sa mabansin, nahiya tubbiya. Para sa mabansin, aun makakangiha pa isday ito. In tubig, bang siya kuddanan simpaso sinsuka, nakalando. Ang pagluluunan niya mo yung pakastyukol, sin metal-metal yaon. Lawsin mga ulama, in metal-metal ini tanfasilu minhu zuhuma. Aun ma-separate din kanya zuhuma. Bukun ni zuma mo yung wanyaw na, amoin magkain ang hasyaon, zuhuma. In zuhuma, mabutas siya rin ha, metal-metal ang yung pagluluunan niya. Bang lando na in pasok niya. Kakitaan mo yan, bang mo siya, aturun ka, umuwian in metal-metal ha, kauminundam, ang tubig amin, musyammas, tabaan dedika, tuway ron, tawag ko rito. Kaon mo, aturun mo rin hataas biyan ng tubig. Aun saan kakitaan mo biya mga, biya bahon mo na taas. Kitaan nyo, yan siya hataasin tubig. Dahing haw mo siya yad yung zuhuma, may pagtahon zuhuma, dahing haw mo siya yad to. Igimuha siya rin siya habasi, awin tiyukul para sa mamansin, pasok. Impagtaghad to suhuma. Nalawsin mga ulama, nakauna, aming mga atibba nila, aming mga doktor sila nakauna, pang siya'y ni rumagpapabaran sin tao, magkos siya baras. In baras, hati niya sakit kulak, amutian yung placement. Dahil hindi siya lasin mga ulama. Ayan na to. Kung ma-separatin doon, suhuma. Anak kong suma. Na. Idzuma, ay zuhuma mo na in, puti-puti yan to ha, taas. Ano kalupay? So, para sa babansin mo in, makakangi siya pa is, miyakrusin, mga ulan. لمسن إمام الشافعي رحمه الله تعالى نسبت نيا إن عمر رضي الله عنه الله تعالى أعلم من حديث تجهرب كان عمر صحيح سنسبت سن إمام الشافعي إن عمر رضي الله عنه كان يكره الاغتسال به ما هو كوسيا مكيوس طبق إباميه بأسن طبق مشمس نأسوا إن عمر بالميتة لم لا أكره الماء المشمس إلا من جهة الطب kahukawan ko siya long niya kung uno bang uno sa long niya higakangin so amuyad to in reason may ta siya namak
Sabang siya ma-prove sin sa amuin sin mga ulama, sin mga science, in siya di dato'y hikakangi sin pais, way kasamunalan imbis sa nakauna, maiging hukuman niya ma-prove. Amba, long sin mga kahuruhan bihaon, iban sin mga sila makaingat sin hal sin mga biya ini, long sin mga sila, way roon kasabunalan sin iniri siya mag-cause di siya makakangi pais. So bang siya di dato'y makakangi pais, in siya hukunda siya mako. Ang kanda, dahil mga madhab sin Imam Shafi'i, in imiyan sila bukunda makruhin ma musyabas. Miyakruni rakuman bangsa bumapaso to di pag-ay. Sa amun madhab nakauna patud, impamaham nila, ang kanila miyakru sa habsin hikakangisin, na-prove sin amuin mga mutaakhirun, kahinapusan, amuin mga fuqaha, may nga tafiqhi, inyad wayron na to'y kasabunalan niya. So bang siya wayron na kasabunalan niya, wayroon na hukuman niya. Bang siya humagpot pag-ay. So, wayroon. Ang kanda hakaiban ng madhab, wala nila niya. Lilay ko kanyo, what niyo? Ka. Jayid, way dalil niya rin ha Rasul, way dalil niya rin ha ayah, sa hangkan siya na makru sa wabsad jasin, among infectis kasan lang makakangi at tawakan di sa wabsin aul suhuma, bumwa din ha, mabutas din ha amuin awalin tekluunan niya ukyod din sa simpasusin. Jayid. Ang pangasun niya ito, way. Marayo ka rin ako pangasun. Tayyib. Balikan ko masyaw. ثم المياه على 4 أقسام. إسا طاهر مطهر غير مكروه وهو الماء المطلق. مستقطر. إنه كروة طاهر مطهر مكروه وهو الماء المشمس. أمنا إن ماء تبيج مشمس من جدا سين أسوسين سو. إنه كتو طاهر أو عندك كتاب نيو كتان المرمول ده لا طاهر طاهر غير مطهر دينا كتان نيو هيك أو تبيج طاهر ملانوسيا سمغوا غير مطهر di siya hikapang lalo, di hikapag ay liman di hikapag payo hikaig sin hadath al-akbar. Ang kaujunog misan siya sut si sayni sa di siya hikapang lalo sin janaba. Di siya kaig. Ay, unubain tubig. Duwang kalinis tubig sut si sila sa di hikapanot sila. Isa, وهو الماء المستعمل وهو الماء المستعمل أمنا إن تبج مستعمل نا أسلنا بكس أمنا إن تبج نا أسلنا سيابكس impagtag sin musta'mal ma musta'malat niya use water. Imaksud sin nausal na siya ay nausal na siya bakas piag-ig hadath. Bakas na siya pag-ail. Ha? Hikad to talong ta nag-ail ka. Agripo. Pag-ubos siyawd mo in yung tangan mo undamin, hababa si pagailan. At niya siyaw, ingkatan siyang tubig, amoy napakpak, labay rin hapagukasan mo, ipagtag ka niya, ma-mustamal. At niya amoy tubig na usal, piagbakas na piag-ail, fardo, iban, piagpayo janaba. Piagpayo juro.
Junub ko sa ang pagpaywo mo, intuwig amin, kina, amin ito yung panagda. Lilayong tanayin ini, pag uslumaton, kita niyo pa, amin, duwaman sila ini, amin hambuk tayo sa parbakian, sintuwig amin sut, si sadi na sa ikapanot siya. Impanag na ang tuwig amin sut, sili na ikapanot siya mo na yung musta. Nah. In dalil, sin intubig musta'mal tahir, sutsi pasit. Kabalikan ko kanina kung magsagbod, sutsi mo kunin ma'na mainuma. Kunin katan, sumud pa uta, sutsi na pwede sa inumon. La. Bukod. Hati sin sutsi mo kun siya, najis. Bukod niya tulong tabi ang darura, suway tud mainum. In dalil, sin tubig musta'mal tahir siya. Nasabot hadith رواية إمام البخاري ومسلم دين كان جابر ابن عبد الله رضي الله عنه قال أبوك صحابة يا جابر ابن عبد الله لو سن جابر جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني وأنا مريض ang buk adlaw long niya bisita pumarisin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa buwa kulong niya nasakit la aqil magkalawa long nain sayo uwas kuma makasayo uwas na mapunong gusbihan nasakit long sin Jabir fatawadda'a Rasulullah nag-aylong yung Rasul ngayon siya piyag aylan pag-uwas niya nag-ay amoy tubig piyag-aylan niya yaon, nausal na si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kiyawa niya, wasabba alayya min wadu'ih, ampan niya piyamusog pamayho. Imbakas piyag-aylan niya, amoy musta'mal na, amoy nayus na, unin hinang si Rasul, pag amoy bakas niya piyag-usal piyag-ayl, kiyawa niya, ampan niya, piyamusog pamayho sin Jabir. Taibunin hati sin hadith. In hadis in hadithin, in ma musta'mal, in tubig na yus, in siya tahir mo kung najis. Sabab bang siya najis, di makajari, pamusog mo pa daw in najis. So pagka piyamusog siya sin Rasul, manunjuki in siya, tahir. Jayid? Mafhum na niya ito? Unoy sabing dalil, iman ka warakala, iman ka ya shaykh. Unin dalil ni madhab sin Imam Shafi'i. Sin inma musta'mal, di na siya kapanus. Bang siya nausal na kapag ayl, fardo, kapag paygo, janaba, pagpaygo mo sin junub kaw, di na siya mausal. In dalil, nasabot hadith, رواية سن إمام مسلم دين كان أبو هريرة رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب إن سبدس الرسول صلى الله عليه وسلم أيو مميغو إن هنكتا أورينكني أيو سيا مميغو هتوبيج تيو سارتا استغنان دائم دي سيا مقداما توبيج تيو ده pag-ubos stagnant daim ayaw siya mamayo dain lang ta nakalabay ka ha himbay-bay pakita mo ombi nagbuwal-wal tubig tiyo daw nang gumawa ha put mi sa lumakso ko magtuyo magpulang ko lang pigsik la ayaw lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam nanasuin Abu Hurairah lang sin mga sahaba ya Aba Hurairah kayfa yaf'al unin hinangon ka lang sa pamagtamkalanggal tubig dito lang sin Abu Hurairah yatanawaluhu tanawulan kumaka sa siya bukon siya maun lumurok tiyo-tiyo na
Biya siya sinamin itik yung magkuhan-kuhan sinuunin. La. In hinahon niya yatanawaluhu tanawulan. Magkaka sa Diyos. Kaibunin makata hadith. Amin piyagdalid na. Makata hadith ni. In pagpaygo. Hatubig tiyo-tiyo. Bangtas siya hangkan kita liyang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mamaygo dahin doon. Sabab bang kita na maygo dahin doon. Ang pakitahimuwa. In labas sin tubig yaon mahinang siya ma musta'mal. Bang siya ma musta'mal na di nahi kapaglari. Hangkan kita liyang sin Rasul di kita papaygoon maun pakaon sadya kita. Sabab bang kita na maygo maun in jumatu hatubig mahinang siya ma musta'mal di nahi kapaglari. Amuyan tuin sumakata rin nga hadith in ma musta'mal bang siya na usal na gayro mutahhir di na siya hikapag sa bang sa upama lang tahi kapag laki ra in ma musta'mal di na talangon si Rasul usal na mausal na sa pagkari na siya mapakaibalik liyan kita si Rasul sallallahu alaihi wasallam at yan na to bibulay ka basal awna kaywan ang madhab maghindo sila iban pamahamsing kaywanan mag-respect kita in kanlay ma musta'mal mutahhir makajari pa siya ipag ay sablong niya wayro na sabot na hadith yung mga sahaba amuhin mag-iyan sila inyan long niya musta'mal at wayro pagpilihon si mga sahaba long niya mga nasabot na hadith in Rasul naglang siya mga sahaba in adit pa usalong musta'mal dahil ka to bukun hadith directly pamaham amin hadith imyan ayaw ko mag-use sa labay ring hapamaham sin hadith bihad tuin ihadihan. Wallahu ta'ala a'lam in tiap-tiap na siya magpipisa siya ni Diyos niya. Wallahu ta'ala. Jayid? Idhan, balikan. Lahat yan yung ramang unin idhan, pagbalik-balikan yung word idhan, ha? Para magyan ko, ano idhan pa? Kung nanin mabasa tawsug. Idhan, banga English. So, idhan. Jayyid at niya good. Magkausal po na expression. Daran ko pagsabot, yung tayyid. Na, sa law ng bukmurid na suko, puno lang ko yung kapahaman mo sin, puno lang ko yung naput mo, pangadyan rin kako. Lang na, daran ko magyan tayyid. Jayyid. La hawla wala quwwata illa billah. Dua jam, nag-lecture mo na ito, tayyid ng jayyid, la hawla wala quwwata illa billah. Wala wa inkaro mo mga. طيب هنا طاهر مطهر غير مكروه مطلق ماء مطلق ومسنكدا طاهر مطهر مكروه ماء المشمس ومسنكدا طاهر غير مطهر دواء إن إسه ماء المستعمل إن هكروا والمتغير بما خالطه من الطاهرات والمتغير بما خالطه من الطاهرات ومنها تسي المتغير وأسن ماء مستعمل إن هكروا المتغير أمو إن بنده tubig amuin na pinda bima khalatahu sabab sin naghaybol naglamod khalatayn naglamod sabab sin kialamuran siya sin kaywanan tubig tahira hati niya tubig na pinda para sababan sin kialamuran siya sin kaywanan tubig sutsi napindain warna niya napindain nanam niya napindain amut amay tinhati sin khalat hati niya kialamuran siya sin kaywanan sutsi raysab sa kialamuran naghaybol man sila napinda kaya sin biyad din lang tatubig ha tubig malano iban sin piyuga mo kalamansi tubig sutsi sa paghaybol mo karuwa mauno na yung tubig amoy malano yaw mapinda na yung wak na niya may nang na siya yung color
Greenish. Green, Na. green. Greenish po. Ha? Mapinda. Green na siya. Na yung tubig bihadto, in siya tahir, sumagawa kayo mo pa. Sutsi, sa di na siya kapalakusan. Makadya ba, kuma, juice. Ha? Ipag-ail mo yung juice. Sayang to. Atawa Sprite. Yung sayang kayo. Naman na. Ang upiamina sa Gensi, malugpas. Na yung tubig bihadto, tahir, mainom mo, sutsi. Sa di mo na siya kapag ay ingkataan, juice, tubig piyaso, siyay, kung tulad siyay yan. Tea, kahwa, ano ba? Itong nakawing kataan yan, sutsi, sa di na siya hikapan, sutsi. Na, kina? Amo yadtuin, amuin long tabihan, dua sila, hababaan sila sin tahirun ghayru mutahhir. Balikan. Tahirun mutahhirun ghayru makruh wa huwa al-ma'ul mutlaq. Wa tahirun mutahhirun makruhun wa huwa al-ma'ul mushammas. Wa tahirun ghayru mutahhir dua sila. Ma musta'mal iban sin ma al-mutaghayyir min napinda bima khalatahu min at-tahirat sabab sin naglamu di bansin kaywanan amuin tubig sutsi laysab na pinda kailuin warna iwan sin kwan na mga tubig yaon long tabihan kalamuran mga sabon bukal na bukol na siya tanda niya warna niya puti na nagbubukal na di na siya kapatay ha di na siya ipamay bukon ko man tukuma magtipid kita nyo lang, pas pepdak-dakan na yung putol mo kataan. Yaning nabilong na yung warna niya. Pamay ko. Masyadong mahal ka yung tubig kaya, Bismillah, tawakkal to ala Allah, wayrun na ibig. Kaya walang tao sobrahin, pagkapilit niyo. Sa pwede siya pamaupo, tawa di. Pwede rin. Makadya. Ang sabi. Ikaw man. Wala no. Pagpadlo mo sin yato ko ikaw mo na midray mo na ikaw mo katan daw sa ipamay ulong mo nawaitu raf'a al-hadath bismillah urok na ko pa ko na kina amay ting hikatutubi in hikaupat ma najis ma'un najis kita niyo yan aun right atin niya labi afdal din sin kalima najis. Sulat niyo ma mutanajis. Ma mutanajis. Labi afdal din sin ma najis. Mutanajisun. Aun tubig aun najis, aun mutanajis. Uling kagbita. In nakasulat sa kitab ma najis. Sa pagantian ko kanyo ma mutanajis labi afdal. Uling pagbigdaan sin ma najis iwan sin ma mutanajis. In ma najis hati niya tubig kari asali niya najis. Akramakumullah, tabiyayaw biyasin, ihisin manus. Deng hapagbuwa niya namanin siya, najis. Sa aun niyang tubig yung kari asalin niya malano, sa kimangi sa hapsin aun, kailangan najis. Impagdaghad to, mutanajis. Amuin tubig kari asalin niya malano, sa lang taon mga ambak na kalakso, nag-swimming mat to, nay nang na siya mutanajis. Jayid? Nah. Amat yung pagbigdaan sin ma najis, iban sin mutanajis. Dahil hindi suwayta ka lagi kahatihan din. Nah. Aun mahal nga suwayta hatihun. Amuin pagtawon nila ay kullatan. Siyang nakarugog sin kullatan.
يؤدون فقه قلتان ها؟ Dua? أوكا أو pagtawag na فقه الماء القليل unin hatisin الماء القليل unin قليل Tiyo. tubig tiyo-tiyo in opposite niya الماء Malya. الكثير tubig mataod tubig tiyo-tiyo tubig mataod dan at yun na to na ayaw na magsulatan kara isa in maksud sin ma'ul qalil bang masabot na fiqhi in maksud sin mga ulama bang sila magsabot tubig tiyo-tiyo in maksud nila mataan tiyo-tiyo siya rin kakulatay wala sin kulatay in hati sin kulatay dua kulla in kulla nakauna kulla in kulla nakauna paglulunan tuig mga kato ay mga galon galon ng mga litro ngan in kulla nakauna hambuk tupungan hasaman sin rasul way na mag-use biya imbiyaw ng pag-usa luno na ang kaliter ang kagalon ang kadramang kauno naman kabaso po na kulla bang siya duwa na duwal uning pagtag Kulatayn. kullatan na jayid in kullatan in taod niya convert sin mga ulama pag gram na kita magtakilo na gram kilogram law sin mga ulama uddanan siya 192 850 ako na siya 857 kilogram na 192 even 857 Kilo. so bang ta siya i-convert pa liter kailan pagbiddaan sin 1 kilogram iman sin 1 liter tiyo na to tiyo na so may nga't mag-convert din doon kung converter kung sa converter siya makaingat Right. kaya mga kabaso rin na ikat ko 192 kuntaran na siya mga 190 liters hati niya bang siya tupungun tutupungan lang sin mga ulama bang mo siya sukurun kuddanan siya dhira' wa rubu' aminin dhira' hati niya 1 meters 1 meters in length in width 1 liters iban sinlaw hati niya biya siya hangka no ba ini Kadram na yun. hangkadra ang kabaris in tubig yan naman hangka amin estimate mo kung ito operate ang kadram to kuddanan siya kulla Parang. bang siya kulla taynim pagdaksin mga fukaha makatir bang siya mababa din hakullatayn Kalil. okay na kaya tiyan na tunad to sa Allah Ta'ala Inshallah. 1,000 yun ang tawag ko. Point sound. point sound na Nando. Wala siya ba? inini mga grams Wala tayo yun sila. kullatayn siya mo in-convert na sa Diyas sa pakwan na madal bang ini mari 1,000 mari malukmus kita niyo ha joke lang okay na kaya tiyan nyo na yun siya na ko na nawa dahil siya ba kung ako may pag-convert na kung ako mag-convert طيب بها الماء متنجس ganito pa ماء متنجس لوس شيخ رحمه الله تعالى الماء ماء قليل tubig tiyo di kita focus ka mo rin di lang ta ikadto tahang kabaldera tubig in tubig tiyo less than 192 kilograms once siya kuddanan sin najis
Magbak sa dyan tubig iban najis. Pagbak nila, lawak. Duhol-duhol king-king niya pa mga jimak na kimuddan. Najis na magtuy sambil pababa. Kung na ko magpusos-puslot antin ko ang masaot pa na way na rin na masaot. Okay, saoton mo. Ha? Ang akala ko makatalilong ang saoton ko pa. Isut naman lungin ang kabaso. Na. So, hindi, inma kalil kabalikan. Tubig diyo-diyo. Magtuy siya manajis, pang siya magbaki bansin, najis. Pagbak naman, karas. Kung biyasin na yun, doon na ginangay skin, ako to rin nakasak. Isipan. Share ko ka, ibat niyo kahat niya. Based on experience. Ako na ginangay skin nila yun doon. Na mga kabataan nagpapanayam sa pagtibak. Kaya tan yung magtibak ang kuhan niyo. Nabawa ko doon. Naon nakatibag, dimiretso pa ay skin. Ito'y niya tiyang buling tandawan. Meron dalawang niya tao. Ayan. Nakanya tukog danan, magtuy siya. Punta na, Diyos. Kung kayo yan, way pa 5 minutes. Kung imikuan, mga cupcake yan kung way pa 5 minutes. Tubig yung pagbisaran. Kena? طيب ينتو الماء القليل طيب ما kita pa ماء الكثير apabila yung tubig ماء كثير mataw lang tangka malinis atawa swimming pool na apabila in ماء كثير aming mataw more than 192 kilograms bang siya kuddanan sin najis di siya basta-basta kumangi di siya basta-basta sa mataw o kusog niya bang tiyo-tiyo malamma katod ba kamusin sasapo ha? Bang mukaon na mo kamukin litok baliun mo misan yung bata-bata mabalik niya sa litok bakit bang mukyunin hangpo kaya karat misan pahiyok po gani makabalikan nakukuto ha? Atin niya yung jama'a aun kusog niya yung jama'a aun kusog niya kan din agam Islam diya kita daran alaikum bil jama'a paghambuk ka sa mayta duling kusog ang paghambuk yan to mithal basit in tubig ba amoy mataod amoy aun kusog niya bang siya kuddanan sin najis di siya basta-basta manajis sahingga mapinda in hambu ding hatu sipat niya kina ika-isa sipat sin tubig amunain al-lawn unin natin sin al-lawn color niya ha? Color niya warna niya inhikarwa niya ar-rih unin natin sin rih Smell. amot niya inhikato niya at-ta'am Smell. ta'am amunain Taste. taste nanam niya hatin niya warna hamut nanam جيد hamut warna hamut ibansin nanam kina mga Arab اللون الريح ibansin الطعم amunain nanam نعم جيد بها ini mayroon na nakasulat na kitab sa paluakong gunakan bangin tubig mataod labi na yung hakullatayin kuddanan sin najis di siya basta-basta magkangi sa hingga mapindayin hambok dahin ha tubig lamta ang swimming pool ikalit amin aun lamta nang ialaw ang pamatawag dihan pagkina nang ialaw sin swimming
Muraning karil ko kanya muraning kingatan ko to. Na. Five din. In swimming pool leo, manajis ba siya mag-pool? Tao. Sa hingga, mapinda na in, Color. ay kanto tayong ihi sing tao yun ang kabarilis na sa bintang. Sa mga, di na mahuti siya, pero, di na na, ikanto ta, aun tao, aun iro, limakso, nagapas ka mo, kaya kalan mo yun, nakajak na siya pakwan, na swimming pool, niya tayo iro, nagbaho na rin doon na swimming pool. Inwar na okay na, swimming pool na. Sa paghamot po yan, iro. Dahil hindi manajis na in, Swimming pool. na, kaya namin ba, gawa gano'n na suka ko, aw miyatay iro, halom sing kupong. Kupong nahulog man tumiyatay. Unin hinangon na suway siya limasan sa hingga, maiging baho niya. Na, kina, long tabihan, warna niya. Aw mga piyalian halom sin swimming pool na pindan warna sin swimming pool. Dahil doon, bukon ko imiyalong tubig mataod na ni da manajis. Di na, manajis na siya sa wapsin, tukainin mo. Na, damit kanin nanam, ang pag nanam mo, kung na chlorine nanam, sindul na, ha? Na ko. Ha? Ilang may ano kayong mintuan mas alay. Ayun ako yung may mansab ko kayo, yung na pagmansab. Ig na ko magtuy. Kamudarat na yan. Na. Sa manghad na Diyos kumudan, di na siya magkakulo. Na may hukulong tarin doon ang mga karagasan. Sa mo ko limurong pagtunga mo aon, submarine daw sinunod. Mayroon. So Allah Ta'ala yung tubig matawag dito lang. Diyan. Pagkahil ko, kikit sinunod. Kina? Amo yadtuin, khulasasin, yung khulasa atin amo yadtuin puttisin, mas'ala ko. Balikan ko, in tubig mutanajis, amin tubig yugdan sin najis, apabila siya tubig tiyo-tiyo, pagdagpak naman sin najis patubig, automatically siya najis. Bang siya tubig matraod, labi siya rin hapulatayin, di siya maus-us, mahinang najis, sa hingga mapindain, Color. hambog dahil hatu sifat niya, amun hamot niya, tawakan warna niya, tawakan nanam niya. Sabi ko rin maksud na namin sab kinaman mo, malasyon ko mo kinaman. Na, saan yan, makaunin hamon. Ang kandalaw sin mga ulama, in hikmat, pang may kita mag-ail muna at halima. Ang pahailong, ang pasimod, ang pauno, ilong atod baka wag kumagaling. Uling first rukun sin pag-ail, hukasanin, bayho. In paghukas sin lima sunna, paghukas sin simod sunna, in paghukas sin ilong sunna, na, uling hikma may tapya una. Sa bangkaw mag-ail, first kakitaan mo, halima mo in, warna sin, tubig. Pagka mo rakala matipo kun warna okay ra siya, pagka mo kana naman mo. Pag hikato kahamutan mo na siya. Kanin hikma ang ganda niya. Na, dahil doon hakuan na natipo kami. Doon ha amunggaw. Ahilan kami galon, amot kamahong. Na, nanyan tuloy mo na ikapagkuhan. Tubig, tiyo-tiyo sa inhamot niya, way. Narang siya, tiyo-tiyo pa yung tubig, tiyo-tiyo. Napinda pa yung warna, napinda pa yung kataan, labi, na sumay na siya mahinang. Kaya tiyan na to, bilhin na siya. Na, unin dalil, simbis saramoyad to ya shaykh, mahaba pa karaw. In dalil, riwayat sin imam, 5 taon nila, Al-Bukhari wa Muslim, Tirmidhi Abu Dawud, Ibn Sin Nasa'i, dan kan Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yus'alu 'anil ma'i yakunu bil fala. Naasubin Rasul tungod sin tubig amuin dun ha desert. Ang saan namin pagtaon na oasis. Ha? O may mga tubig paghapitan si mga unta mag-inom sila ng desert sa ini. Na يسأل عن الماء يكون بالفلاح وما ينوبه من السباع والدواب. ناسو من رسول يا رسول الله أم بنتوبيك يون أو مغكون mga hayop أو nasadya mga unta mag-inom magkatan uno nin hukuman sin tubig yaw. Ilong si Rasul sallallahu alaihi wasallam
إذا كان الماء قلتين apabila in tubig قلتين na tinatubig mataod lam yahmil al-khabath akaywan ang riwaya la yanjus bangin tubig yan mataod ding ha قلتين ma kathir di siya basta-basta mahinang najis arapon yung dalil ta sinintubig tiyo magtuy siya mapinda magtuy siya kumani pang siya budda ng sin najis nasabot na hadith riwayat sin Imam Muslim dahin kan Abu Hurairah radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يغمس يده في الإناء حتى يغسلها ثلاثا فإنه لا يدري أين باتت يده matan ko habal nyo rin hadith sapat-sapaton na video ha na misal rin ini dalil sadya bukod na mag-prove ka niya kamu maghapal yan dain amuin akarikol insyaAllah لو سن الرسول صلى الله عليه وسلم إذا استيقظ شن ما كتمتم سن فعل استيقظ Kabati. مريها سن إذا Apabila. apabila makabati إذا استيقظ أحدكم apabila makabatin hang kataurin ka dan yun mingat ng motiw sa tiyo-tiyo min nawmihi rin hakatukan niya fala yaghmis ayaw niya us-uson isud in lima niya patubig ang longtang pa siya nakabati bukon siya magtuhi isud niya lima niya paunda mag-ay la yaghmis yadahu fil ina in ina mo yung pagluluunan hatta yaghsilaha thalathan sa hingga kahukasan niya na makatuhaw kumana siya kuwan hukasan niya bukon niya diretso ng lima niya may ta ya Rasulullah unin hangkan may ta di mo kayo padiretso law sin Rasul fa innahu la yadri ayna batat yaduh sabab law sin Rasul di niya kaingatan banghaw no bakas nakatugin lima niya amiyat pinailah sabab aw niyan tao bang magtug sindum magpanana pa ninyo malunsun aw magtug nagbibihan nahang sopa makas kawa mo in nagihinang sa bumalumi in mga lima mo nagdabihan pag-ayl makamgambang mga rira kaya ba magkato tinisan na yung makato ha? Na yan yung tabi at si Maham silang natutog din niya na nalaw si Rasul sallallahu alaihi wasallam ayaw mo magtuy us-us halo gumamaw ng lima mo arakala aun si mga malumi pagsud patuwig kumangin arakala aun imyan niya Shaykh may tay sabang kita mga umulang ilok ta manajis magtuyong tubig sini ilok tabi ang mga ilong ta siwo na part simbaran aun jawab ka dahil yung jawab innaka una in mga Arab wala nila mapasok kayo nga tanan innaka una bang sila mag-istinja amin maglano istinja mag-istinja nila ba aw din kala tubig na isabsa ka matauran ba nabang ba ito ni pag-istinja mo maalum ka to di niya matimud kata aw sadya Makampi. mapasuin hula matu nakauna bang sila mapasuha hababa matu sila parukta imbadyo gamis wayrun halaw pagdum hingasun sin baso bang baso uning taon jumatu ulas ingkipit magulas nakaon pa mga siyuyas maro a kilo kinatext na siya ang kakilo siya aun yan hulasan tabi ayaw inhita paghulas arakala aun mara daing habak kasin deg najisan mara hahulas arakala kaulinan niya at ini aun mikit ha liman niya nalong si Rasulang kau makabati ayaw mo diretso ay lima mo maun arakala aun miyahad najis
May kita liang sin Rasul. Sabab, impiyanglangan kita sin Rasul, angkan kita liang, sabab banging tubig yaon kuddanan sin najis, ang patubig tiyo-tiyo, automatically siya magtuoy. Bang siya mutanajis, di na siya mapakay. Angkan din Rasul nag-amay-amay, hindi to di pa lubong magbukas sinarin ako. Kaya na to. Misan pa kita mo kung natutug, misan mga ringa panawan, on wakto, mga pagkuhanan sin mga motor, malumi, on wakto, patawad bakterya niya, kakaw niya, so ay nalanuan namin po. O kung diretso magtuloy, magpayo, maglakso, magkata. Mafhum? Ang kanda mo yung pindalin, ang kanda kita lang, di pa diretso sa magkangiin tubig, tiyo-tiyo bang siya, kaya lukong tamawin tubig. Na, atin ay makata nga hadith, in tubig tiyo-tiyo bang siya puddanan sin najis, magtuloy siya mahinang, so Allah Ta'ala, amuin khulasa, puttisin tubig, amuin mutanajis. Basta hon na to balik ka mo pa kitab, lamsin Shaykh rahimahullah ta'ala. Wa ma'un najis sinikautan. Tubig najis. Uno'y pagtahon, tubig najis. Law niya wa huwa alladhi siya na amuin halat fihi najasa. Halat fihi najasa. Siya na amuin gyugdan atawakan kabutangan najis. Siya na yung tubig amuin, gyugdan sin najis, ampang kaaunan niya, dunal kullatayn, less than kullatayn. Dunal kullatayn, mamana? Less than kullatayn. Hati niya bang sa upama yung tubig yan, gyugdan sin najis, less than kullatayn, magtuy siya mahinang najis. Atawa lang niya, atawa, kana kullatayn, in kaaunan sin tubig yung kullatayn, mataon, sumakawa takayang, napinda na. Unin napinda rin di pagtahon, hati niya napinda rin sipat niya bang bukunwarna, atawakan hamon, atawakan nanam. Atin niya in tubig tiyo-tiyo dunal kullatayn bang siya kuddanan sin najis manajis siya magtuwi ataw tubig mataod sa napindanain sipat niya amin tuyan na saan pa kita dihilan sin Shaykh bang pila in timbangan in taod sin kullatayn sa nini takahatihan sa timbangan pasin nakauna law niya wal kullatan in dua kullatan 500 pila in taod sin 500 lima 500. 500 Mia hanggatos 500 500 Rutulin Baghdadi intaod lang niya sinukulatan 500 liter sumakawa Baghdadi dahil nga Baghdad liter sin Baghdad takriban approximately lang niya fil asah sumakawa inyan tunalawa na rin tanakaingatan mang pila natimbang sin mga ulama kato lang sin mga ulama kuddan siya 190 yuddan siya hanggatos kasiyaman liter. Bang siya 192 kilograms, kuddanan siya bang liters, 190 liters. Bang hamari lang kabalis, tungtungod mo siya, 190 liters. Na, atawakan, sukurun mo, 58 centimeters, in lawak niya, mari 58 centimeters, iniharap mari 58, luunan mo siya tuwid katan, intaod niya ulatan. Jayit? Na. Ha? 58 centimeter ka ba? 58. Kasi 1 centimeter yung... Naam. Maliit na siya. Kung centimeter. Kung centimeter. Maray centimeter sin Apo Adam na to. Maray na lang kita. Al-muhim, karin nyo nasadya pa 1 meter. Labi lang. Ang 58 correct. Q.
Kalawang bang centimeter sila po Adam na kauna. Kaluwa. Saan malukay na nawa pati na ito. Okay na? Basta 190 liters kata. Ang amuyad tuin, mula kasunda, balikan na to, in, amuin kahimut-mutan sin tubig. Ikaisa niya, لوسن مؤلف لوسن author sin kitab المياه التي يجوز بها التطهير 700 pitong kakinis tubig ماء السماء ماء البحر ماء النهر ماء البئر ماء العين ماء الثلج وماء البرد إن كنسا sin tubig حال sin tubig upat أقسام المياه 4 المياه على 4 أقسام طاهر مطهر مكروه غير مكروه وهو الماء المطلق وطاهر مطهر مكروه وهو الماء المشمس وطاهر غير مطهر وهو الماء المستعمل والمتغير بما خالطه من الطاهرات وماء نجس أو ماء متنجس وهو الذي حلت فيه نجاسة وهو دون قلتين والقلتان 500 رطل بغدادي تقريبا في الأصح هنا فلا نيو بأسين بغفل شوي بهذا بس إن شاء الله تعالى كهذا طيب أم يدتئن tungod pa tubig. Pangubos sin tubig. Meron na pangasunod tong sin tubig. Taon pa. Very katualit nga, tubig, hagri po, tapos pag mapasok na siya, pagos, namot siya gamak. In tubig, mapasok, mamakro siya sa mapsin pasok niya, malaway isbak. Hinati sin isbak, pagpatingo. Bangkaw mag-island do impasok. Makro. Hindi ka makro ka na sa mapsin pasok niya, di ko makapag-ayo, pag-ayo, pigsik-pigsik sa jabihan. Na, arapunin nakalihil ka niya hamot sa mapsin lalabayan niya, wayun na sala. Sa apa. Sa bang ipakuan siya mga katuan, ipahagpay siya. Amo ito yung suway. Pasal may nang kita, tiula nung sa upama. Tamo singkwa mo na gumawa ng makukat ka ta. Hagutak. Kina? With eyes, niya tulay sa with eyes. Pasal bang kawa mo nag-ayil mahagkot suod, yung tendency niya, hindi ko makapag-ayil. Sinhagkot. Ganda ha, ula bakas ulaan na mo. Pag pasunin to. Sila pag pasunin to. Ikaw makapahingo bang di pasunin to. Misan pa siya summer, pasunin na yung tubig. Sabi si mahagkot. Kung kaya sinasaw ni pagpahagkot to niya, kabakarin pagpahagkot to niya to. Ang koysab na may ko, huwag mo piyahagkot, labas bungas. Tak-tak ka na yung buhok mo, mabilas. Sina? Puka. No, sila. No. Naam, maulog siya mo. Bangsaw pa maumbat ta. Kuno siya mahinang mustamal, correct, malinggat yung pangaso. Mahinang mustamalin tuwig, apabila nag-separate na rin habaran mo. Atin yamang kung imuha na rin habatta, in tubig yaon, mustamal. Sabang yaon pa in tubig, di marakan habaran muri pa siya mahinang mustamal. Meaning, bang saupama, yaon kaw habatta. Ang paaon limaksoy sa hambuok, doa na kamo. Ang pakawin mo, in tubig, masi-masi. Okay, malaki. Kaya yan, Punya un pakaw. kaya yan, oy. Sa suwaybang ko may natafikhi, palaksuhan na yaong pakaw. Alam mo na siya nagduhan yun. Kung lumakso sa balaksuhan ko may mag-wrestling yaon. Battab, tudto. Yaon na mamay. In tubig yaon na maran yun, wala siya pa rin, yaon na siya no. Bang siya kumuha na ikabin niya ng tubig ang natin pagtahon ma-gustaman. Pag yaon pahabaran, muri pa siya, wala pa siya nabutas, di pa siya matag-gustaman.
Nabangsaw pa manong si mga ulama habaril to mas maling. Daon ko halaw. Aon limak su isab junub ko na may ukaw. Aon isab hambuk limak su junub day isab duwa na ka. Ampa ka mo kimuha karwati mo nga. Unin hukuman sin payuno karwat kayman. Naigin hadat ni karwat. Sab wala siya na may hama mustamal. Kung ba siya mustamal yung pinusukan. Kaya yan share pag may tayo. Okay na? Buasim tubig insyaallah ta'ala balikat to kaon tanin yung bago hukuman marikitan yung pa na hindi nakitan yung hadibaka balikat to lang muna yung kaon na to hadibaka bago na yung sabihin yung kain na to tubig hadibaka indibaka ini inantang sindibaka nilayon na to na balik insyaallah sa yung tanag tayo sinwakto indibaka bangkaw magsumbay mga kambing nga tawakan hayop na kaon siya ning pais labilwa ning mga kuta mo iluway ni sapi kaon ning pais in pais yaon lanukan iyon ning mga turig-turig niya mga ruhukatan o ning pagputang nila ihaw matawag nila pagputang mga chemical kuan niya ang pasyahi ibuwan pagbuhat niya yadto pagtahay niya sutsi na insyaallah ta'ala bangin hayop biidnillahi ta'ala in siya sutsi na isa na bangin hayop amo inlong tabukun na isab siya najis sutsi siya insyaallah ta'ala amo yating pagtakon di baka kan naman ko lumabay ang mga hula Arab bakit asakan mahalid di baka tampat long niya pag di baka na muna in pag kukuha ng paglalanuhan sin paisin insyaallah subhanahu wa ta'ala kaon na to next meeting insyaallah subhanahu wa ta'ala bang aun papangumulan ibus ka to tanyo sin Allah ta'ala mamuli wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh